Kerido oyente, bon tardi, bon tardi y bon bini na bo programa Kòrsou ta papia pa awe tardi awe dia diesocho, si diesocho di februari aña binti binti, binti binti un, despensa. Sinku ora bati ora sinku ora bati ta ora pa e programa di atardi kaminda Kòrsou ta papia. Kaminda hendenan di tur background, tur asendensia, desendensia, kolor, rasa, religion, status sosial ekonómiko, no importa ken nos ta, nos ta bini huntu, nos por dialogá, interkambiá, nos ta opiná, nos ta papia, nos ta evaluá, nos ta skucha, nos ta tende, nos ta papia, nos ta opiná. Ku e pensamentu ku for di e multitut di konseho ei ta sali sabiduria, kosnan bon ku nos por usa pa progreso dilanti di e isla aki, e nashon aki, e pueblo aki ku nos tur ta kere ku tin potensial enorme pa ta un lugá ehemplar pa mundu, kaminda kada siudadano por alkansa su potensial máksimo. I e Kòrsou aki ta e Kòrsou ku nos tur ta deseá pa e ta. Un bia mas kontentu pa ku nos ku bo skohe atardi aki pa esnan bayendo kas. Bai trankil asina i kòrda ku nos ta traha pa nos por biba. Ku otro palabra, nos ta traha pa nos tin medio, rekursonan pa disfrutá di bida, pero kòrda bo e tardi nos tin di biba tambe. Pues saka tempu pa bo mes, bo hendenan, bo sernan stimá, bo yunan, bo pareha, bo bo bestianan di kas, bo matanan, bo hogar. Ei por tei bo ta paga tantu p'e ei disfrutá di bo kas un poko tambe. Nesesario. Awe un bia mas kontentu bo ta huntu ku nos. Mi ta bo sirbidor Aisha Lucenia un bia mas den kondukshon di Kòrsou ta Papia manera tur atardi. Danki pa tur tur e sintonia, tur tur e komentarionan tur atardi di e programa aki. I awe tardi nos a bini un interesante programa. Nos ta yegando poko poko pero sigur fecha di elekshon binti binti un. I den kuadro ei nos ta bai tin den vários okashon den programanan di atardi invitadonan den personahenan di lidernan polítiko o prominentenan o eksponentenan di partidonan polítiko pa di tal forma nos por papia, tende, skucha, analisá, skucha nan plannan, nan ideanan, nan pensamentunan i pa di e forma mes por forma nos opinion. Fin di kuenta nos sosten na esnan ku nos ta kere ta mas kapasitá, ku tin e mihó programa. Ku ta e mihó pensamentunan pa dirigí e pais aki i bay dilanti. I riba tur kos, sak'é for di e krisis profundo ku e ta eksperenshando, manera e mundu ta pasando despues di e Covid diesnuebe aki, ainda nos ta den dje i segun hopi e ta e ta pa keda tambe. E ta un plaser pa nos a ta introdusí e persona ku kende awe ta Kòrsou ta bay papia, nos ta ban skucha den kaminda pa elekshon binti 21, awe ta nos tin señora Susan Camelia Römer. Señora Römer, bon tardi, bon bini den e programa Kòrsou ta papia awe tardi. Bon tardi, bon tardi Kòrsou. Yes, nos t'ei i nos ta kontento ku awe tardi bo tambe. Nos ta bai siguiente forma, den e promé parti dje programa lo mi tuma un tempu pa hasi preguntanan ku nos kere pertinente i importante pa nos hasi señora Camelia Römer i despues bo tambe por join nos ku bo preguntanan, bo komentario, bo opservashon den e programa di atardi kaminda Kòrsou ta papia, Kòrsou ta opiná. I nos ta kontentu ku nos por kuminsá asina ke berdad. Señora Römer, bisa nos, kiko ta motivá bo pa den aña binti 21, den un aña difísil, un aña saliendo òf ainda den un pandemia, ke ta motivá bo pa ta den un kontienda elektoral, pa wòrdu kisas eligí pa parlamentario despues dirigí nos pais? Kiko ta motivá bo pa ta den polítika? Ki ta motivá bo pa ta den e kontienda aki binti 21? Bisa nos kua ta bo motivashon? Ki ta inspirá bo? Paki bo tei den e kontienda aki? Bon, mi ta purba spliká mas simpel posibel. Semper for di chikitu mi a nanta den un famia kaminda mi tata i mi mama tur dos tabata involví den kosnan di nos komunidat. Ke men, por ehemplo, mi mama tabata lider di muhernan nacionalista e tempo e tabata yama Damas di Djarason, e tabata presidente, tabata presidente di Credit Union. Mi tata tambe tabata masha activo, activo den bario tambe cu muchanan. Y esey pa mi tabata un inspiracion semper cu bo mester nifica algo pa comunidad. Esey tabata Literalmente tambe locual mi mama principal tabata bisa, mi ta educa yunan pa nan nifica algo pa comunidad. Bo ta mira tambe den e famia cu nos a lanta, tres di nos rumannan a studia ley, Marius Römer hopi hende conoce, Oscar nan no conoce, y ami. Dicon? Pasobra bo ta sali contra inhusticia. Anto esei ta lokual bo siña na kas. Ke men e stap pa drenta polítika pa mi tabata e stap simplemente di defendé algun hende den problema na defendé eigenlijk henter e komunidat. Dus Mi ta sinti gewoon un, ya, mi ta sinti den mi e gana, e pashon pa bringa kontra e inhustisia. Ok. Awor hoy lo puntra, den e contienda aki bo ta tende un gritu cu ta constante, ta tempo pa cambio, ta tempo pa caranan nobo, ta tempo pa generacion nobo, ta tempo pa nos basa cu politica tradicional, ta tempo pa laga e hobennan bin dilanti. Señora Camelia Römer tabata presidente antes, minister presidente di Antillas, minister diferente ocasion. E pregunta ta, ke ta motiva bo ainda, apesar dje gritonan aki ku hobennan ke bo bisa kasi algun bia sinti bo ke pusha grandenan afó, ke ta motiva bo tei ainda den e arena politica aki, señora? Laga nos kuminsá ku e asuntu di hoben. Amo drenta politica ku 33 aña, m'a bira minister di Hustisia. Ku 35 aña m'a bira minister president den un interim kabinet. Despues m'a bai parlamento ku 36 aña, m'a keda den parlamento kuater aña. M'a bira minister presidente bek ku, no, eigenlijk un tiki mas, 42 aña m'a bira minister presidente bek. Despues m'a bira minister di ekonomia. Ke men e pais no ta stroba niun hende hoben di partisipá den polítika. Ma di e manera den ta polítika mi tabata tin e, laga nos bisa, e saber den mi mes ku ta bon pa bo wak si kiko hende ku eksperensia ta hasi. Ke men mi por tabata tin 33 aña pero mi tabata wak tòg Kiko a bai promé ku mi? Ki desishonnan a wòrdu tumá? Kiko tabata e rashonalisashon di e desishon? Kiko tabata su efekto? Anto mi ta siña afe dje. Ke men, sea mi ta ripití e desishon òf ku mi no ta djakuerdo di dje, mi no ta hasi e mesun desishon, pero mi tin e ora ei un motivashon ku mi a pensa riba dje. Ami ta kere den hoben politico. Ta p'esei m'a trece dilanti cu mi mes a bira minister cu 33 aña y minister president cu 35. Mi ta observa cu hopi hende cu tin 40 hasta 45 aña ta yama nan mes hoben. Laga mi cuminsa einan cu pa internacional natural Hoben normal bo ta yama te 25, hopi organisashon ta konta hende te 35 aña komo hoben. Ke men ora un hende ta un hòmber di 40 aña, mi ta haña nan mester stòp di yama nan mes hoben pasobra nan ta konfundí pueblo. Bo por ta hoben den polítika, pero bo no ta hoben den bida. Anto eigenlijk tur kos ta bon pa bo kombiná. Ta p'esei bo tin, laga nos bisa yin ku yang, bo tin blanku ku pretu. Ki mi ke men e ori? Ta bon pa bo kombiná e hubentut, e forsa di e hubentut, e gana di kambia kos, e inovashon ku e hubentut ke ta pusha na porta, e ke e ke stòp, e ke bai. Bo ta kombiné ku esun ku eksperensia ka pasa dor di dje kaba, ku ta mira sierto burakunan, sierto murayanan. I por bisa bo delantá unda e dolónan ta. Esei ke men ku bo tin ku hasi e lokual ku esun mas grandi ta bisa bo, e ke men ku bo tin ku pensa riba dje. Kòrsou ta un komunidat hopi straño. Dia mi a bira 33 aña na aña, eigentlik mi ta muchu yòn pa mi bira minister minister. Minister president 35 muchu yòn, 42 muchu yòn. Awe mi ta tende ku 62 aña ta muchu bieu. Bo ta comprende cu mi no por worry cu e edad. Nunca bo worry cu edad, mi no ta bay worry, mi no depende tampoco cu no ta bisa su edad ke tipo e cos ne. 62 aña mi tin y mi ta hopi contento, mi ta spera Dios duna mi manera mi wela a bira 95, 96 aña, mi ta spera asta mi haña e edat ei, mi mama a bira 86 aña, ke men, no, nos mester hasi uso di eksperensia, di konosementu, di sabiduria di bida ku esun ku tin mas edat tin, kombiné ku e, laga nos bisa, e hansha, e gana di kambia kos di hubentut. Anto ta esei pena hasi. Ku bo studia pen su lista, e tin e diferente edatnan. Mi ke ku ami ta esun mas bieu ku mi 62 aña, anto esun mas hoben tin 27 aña. Ke men, anto nos tin diferente hende ku ta 35 aña, 36 aña, pero. Pero nos tin hende tambe ku ta 50 aña. Pasobra e edat ei tambe ta un edat, mi ta kere abo ku tambe ya ku tin edat meskos ku mi, bo sa ku kada un dje edat ei ta tin nan kos. Por ehemplo, 40 aña ta un edat fantástiko. Bo sa sufisiente di bida pero bo ta hopi hoben ainda. Sí, bo tin energia i vitalidat ainda. Bo tin energia di 30, pero bo tin 40, ke men bo tin 10 aña mas di eksperensia. Ke men ami ta mira ku por ehemplo den gobernashon ku e konosementu ku bo tin basá ku bo a goberná diferente ministerio, asta e hendenan ku mi tabata traha kuné den tòp por ehemplo di GMN, nan ta bisa mi nan ta disfrutá, hende hopi mas hóben fe mi, di kon mi por splika nan kon e kos tabata ta, anto duna solushonnan. E eksperensia ta komparabel ku e entusiasmo di e hóben. E hóben tin entusiasmo, abo tin eksperensia. Abo ta tira un bista riba e dokumento, bo ta bisa no, pero tal kos no ta klòp ku lei, tal kiko. E ta bai sinta studia, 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 pasobra e ke e ke hasié di dje mes. Ke men e kos ei bo tin ku kombiná huntu. Ke men ami no ta kere den un komunidat kaminda ta bisa nos ku nos tin ku bai traha te 65 asta 67 aña, pero na mes momento bo ta bisa no, eskluí enan ku mas edat, anto duna hóben, anto hóben sin eksperensia, hóben ku nunka un sinta den gobièrnu. Pasobra si ta un hóben ku tabata tin sierto eksperensia, Of e ta join un team cu experiencia ta algo otro. Pero gewoon un grupo hoben paso nan ta hoben, nos tin nos pais den nan man, na un dje momentonan mas critico di e pais aki, cu mi ke mundo ta den un problema no, no ta Corsou so, e covid aki cu nos mester a para eigenlijk nos economia mundialmente, a nifica un desaster completo social y economicamente. Ke men Bo mester kombiná e forsa dje hubentut ku e sabiduria i forsa di akshon di esun ku mas eksperensia. Esei ta e konvikshon di pen, ke men no di Suzy Römer, di henter e lista ei ku bo ta mira, e ta nos konvikshon huntu ku ta asina ta bon. Awor, nos ta den kontinha elektoral den bèrdat mi ta konsiderá un di e tempunan mas difísil den nos historia moderno sigur. Si bo mira un desempleo na nivelnan spantoso yegando 40%, 45 di hubentut, 23% pa años nan sifranan, nos ta kaba den defisitnan grandísimo, 800 miyon pa e aña aki, por ehèmpel kresementu negativo último aña a kaba e kisas den 15 a 20%, dus e situashon ta difísil. Anto den e situashon aki nos ta haña un kantidat rèkòrt di partidonan. Mi ta puntra, nos ta den un tempu kaminda mi ta sigur ku ku bo tin mester di e mihó mentenan, e mihó pensamentu, ideanan. Dus kon bo ta splika e e presensia di asina tantu partido i ki ta bo pensamentu, señora, riba e e e asuntu ku nos ta mira asina tantu partido polítiko e aña? Kua ta e splikashon? Ke ta bisa bo? E ta un bon desaroyo, by the way, pa pais den momento aki? E no ta un bon desaroyo pa bo tin muchu divishon. Bo ta mir'el den politica, bo ta mir'el den sindicalismo, bo ta mir'el asta entre misanan. Ke men e spiritu di divishon ei nos tin ku hasi algu n'e. E por tin su splikashon den nos rais, e por tin splikashon, mas yega e splikashon ku nos hopi tribu a wòrdu pone huntu, hende mustra mi asta dokumentashon bieu ku na un momento dado un pastor ta bisa ta 50 i pico tribu tin na Kòrsou. Tur esei mi ta asumí ta bèrdat, pasobra mi mes un researcher, pero mi ta bisa nos mester ban pa un gobernashon kaminda nos ta buska e trahamentu huntu. Pasobra dividí nos no ta bai yega. Tin partidonan ku ta propagandá Laga Hulanda numa ku su koho tres hende na Hulanda goberná e pais den diferente tereno grandi di nos gobernashon. Ami no ta kere den esei. Mi ta kere ku yudan di Kòrsou tin talento i tin kabes pa pensa i por aktua. Ta p'esei penta pabia di un Kòrsou dotá. Hopi hende ta bisa kiko ta dotá? Nos a usa e palabra konsiente ku nos ta bai haña e pregunta. Dotá eigenlijk ta un kos manera talentá. Bo ta talentá ku talento. di músika, bo ta talentá ku inteligensia, e otro ta talentá ku sabiduria, un ta talentá ku arte. Ke men, nos ta un pueblo hopi talentá. Si nos para ketu, nos ta mira, nos tin dòkternan manera un Pinedo ku tin un prijs na Merka na su nòmber, un antes otro profèser, un dòkter Merkis na nos hospital ta un profèser, un dòkter Duits na nos bloedbank ta un profèser. Nos tin profesornan den otro materia tambe. Nos tini, bo bira wak masha hopi beisbolero. Esei mi tin node ni papia riba dje pasobra kalki mucha chikito asina na Kòrsou ya orguyosamente por konta bo kuantu hende nos tin. Ami konosé bankero yu di tera, manera yu di Stanley Lamp, e mucha hòmbernan Dal, e mucha hòmber Tweeboom, bankeronan na bankonan internashonal. E men nos tin un talento di yunan di tera ku ta kèr p'e pais, tantu esnan bibá na Kòrsou komo esnan bibá afó ku ke kontribuí, pasobra nan ke kontribuí, mi ta haña app, mi ta haña mail di hendenan ku ta bisa mi nan ke kontribuí, nos tin ku pone e kabes nei huntu pa nos sali afó. Anto ku esei mi ta bisa ku nos no mester traha huntu ku Hulanda, pasobra nos gusta komprondé kosnan den ekstremo. Ami semper a voga pa Kòrsou outónomo den Reino. Nunka bo bo bai tur e añanan ku mi ta den politik lo mo haña un bia ku mi a bisa algu otro. Pasobra mi ta kere ku Kòrsou tin sierto ventahanan tantu pa maneho eksterior, pa ekonomia, pa stabilidat di nos sistema hudisial dor di partisipá den un Reino. Pero e no ke men ku mi mester laga e partner mas grandi hasi tur kos pa mi, pasobra e kosnan ta un kontenido kompletamente diferente. Por ehemplo, si abo ta bai fèrf e studio aki, anto bo a pensa e koló kla krèm aki, anto mi bisa bo no, abo no tin nada di bisa, mi a fia bo sèn pa e studio, ta mi ta determiná e koló, kisas ami ta fèrf e studio kompletamente bruin skur. Ke men e ta bai ku mester traha huntu ku Hulanda, Sint Maarten i Aruba, pero riba un base di igualdat, anto nos mes mester duna kontenido na e medidanan, pasobra aki ratu kisas nos ta papia riba dje, e loke ku ta riba mesa ta hopi kruel i mi ta kontentu ku algun sindikato, penshonadonan a kuminsá realisá, pasobra kada bes mi ta bisa tur hende bai wak bo mes, bai wak bo mes, no kere mi, no bai trae hende, i nan a kuminsá ta studia e dokumentashon, analisá i sali pafó. Ok, awe tardi obviamente nos ta pará dilanti un elekshon kaminda atrobe pais ta pasando un situashon sumamente difísil, hopi kompliká. Anto hopi ta bisando básikamente den elekshon aki e desishon mester ta tambe si bo ta di akuerdo en realidat Pa sigui e trayektoria ku nos a bin ta sigui ku Hulanda, por ehèmpel, yam'é promé che, yam'é koho. Anto algun ta bisa ta importante pa nos skucha di kada partido nan posishon pa loke a logra òf akuerdonan riba nivel di gobernashon ku Hulanda. Anto gritonan ta lanta manera si ta si nos ta di akuerdo ku e loke tin riba mesa aki, laga esnan ku t'ei laga nan terminá e trabou. I si nos no di akuerdo, bisa nos kiko si boso tin. Laat mi skucha wetá di partido pen i su lider polítiko, ki ta boso pensamentu en kuanto loke nos sa, pasobra by the way tin hopi datos ku ta deskonosí ainda, pero loke nos sa di koho e manera ku e próksimo periodo di gobernashon aki nos tin di deal ku Hulanda, ki boso pensamentu ta en kuanto e akuerdonan, ki kon nos mester relashon ku Hulanda, kon nos mester mira koho, che, bo ta di akuerdo ku loke nos ta mesa awor aki señora? No, mi no ta di akuerdo, pero prinsipalmente mi no ta di akuerdo ku ta hunga ku miedu di hende pa nan seguridat sosial ekonómiko. Pasobra ta esei ta sosodiendo. Pero kisas e ta brota, e ta brota di un un kos ku nos a skucha hopi biaha, den bisa dies, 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 bo sa ta kòrda ke a pasa? E tempu ei tambe tin un partido kisas tabata negoshando ku Hulanda, Eilandslotverklaring, despues otronan a bai firm'é i mira resultado. I algu ta di no, laga esnan ke handle, esnan ke negosh'é, laga nan ehekut'é. Splika nos dikon bo ta bisa no importá elemento aki di ku esnan ke negosh'é mester Sí, ehekut'é. pero nos mester ban pa stap pa stap. So, slotverklaring otronan a firm'é pasobra ta tin un referendum ei. Anto ri nan mester respetá e referendum di e pueblo. Anto, Si nan no a ehekut'é bon, tin basta aña di gobernashon sin ku nan ta den. Sigur un ocho aña. Laga nos ta hustu si i no kambia historia. E di dos ta, Ku awor aki bo tin ku wak kiko a firma. Kiko a firma? A firma un struktura, si nos lesa e karta di señor Knops ku el a manda dos novèmber 2020, dia de todos los defuntos, na Tweede Kamer Hulandes, bo ta mira ku el a bisa ku ta bini un entidat hurídiko hulandes di tres persona ku Hulanda ta nombra. Kiko e tres personanan ei tin ku bai hasi? Bo tin ku bai wak e landenpakket. Nan tin ku bai baha e penshun di 10.005 10.500 ambtenaar ku tini e asina yamá duurtetoeslag, ku ta parti hopi bia 90% di e penshun hasta ku 10%. Ke men bo ta kue e hende grandinan aki manda nan den pobresa. Anto bo ta kombiné ku bo ta papia di ban wak pa bin ku un kontribushon propio ora un hende bira malu, anto e tin ku bai dòkter, spesialista òf hospital pa bin ku un kontribushon propio. Keme e hende ku bo a baha su penshun ya kaba bo bo ke bai pone mas medida riba dje paso e mester bai duna un kontribushon. Anto e hendenan ta reklamá kaba ku ni e receptregelnan no por paga. Ora nos sigui wak den e asina lama landenpakket, bo ta mira ku banda di e 12% i mei ku a keda apliká kaba, ta bisa ku mester baha e kuerpo di Kòrsou di ámtenar na un nivel di Karibe. Ami ta puntra bo Kiko ta nivel di Karibe? Kuantu kiko ta nifiká pa e servisionan ku bo ta brinda pueblo? Kiko ta nifiká pa e salarisnan di ámtenar? Di kiko nos ta papiando? Di Venezuela? Di Colombia? Di Haiti? San Vicente? Kiko ta e nivel di Karibe? Ke men nos tin un Reseta pa pobresa riba mesa ku nos no ta ni realisá. SVB ta bira hasi un proposishon pa mishi ku e AOV. M'a komprendé ku gobièrnu a sali bisa, no, e ta mishi ku e AOV. Mi ta spera bèrdat ku e no mishi ku e AOV, pasobra bo bo ta baha AOV, bo ta baha e penshun di ámtenar ku ta dos komponente tin, e tin AOV, e tin duurtetoeslag, tur ta ta T'esei ta forma e entrada di e 10.500 hende nei. Ke men, ora bo wak e tipo e kosnan aki, un hende ku tuma e trabou di para pensa kiko ta nifiká no por ta di akuerdo. Mi ta bai pa bo un un vastgoedbedrijf. Un vastgoedbedrijf ku ta manera un privatisashon di e terenonan i propiedatnan di Kòrsou. Aki ratu nos no tin nada mas di bisa komo pais riba nos propio terenonan. Anto bo sa kiko ta e prueba? Stichting Kadaster. Gobièrnu mester di sèn, e fundashon di kadaster tin miyones riba su kuenta, e ta ninga di duna Gobièrnu e sèn. Pero e tarea di pone penchi kadastral, di traha e kartanan, e mapanan, un ta un tarea di gobièrnu. Gobièrnu a privatis'é. Mi ta sigui bai mas leu ku bo. A bisa na un momento dado ku awa ku koriente, sushi, mester hinka nan den kompanianan di gobièrnu. A no a privatisá nan ku terser partidonan, pero a hasi nan kompanianan di gobièrnu. Kiko a pasa? Salarisnan a subi, servisio min ta mira ku a bira mas mihó. Nos mester ta realista na un momento dado. Awor, pakiko nos ta sigui e tipo e kaminda nei ku nos di nos lèsnan di pasado kaba? Mi ke tende ken ta kontentu ku e preis di Aqualectra, ken ta kontentu ku servisio di Selikor, pasobra ta hopi keho bo ta haña. UTS a bende ta keho so. Awor ti privatisá tereno di gobièrnu tambe, anto ora un hende ku un salaris di Kòrsou no, ku ta papia di bah'é, ta baha entrada di ámtenar, ta baha entrada di e penshonado, nan tin ménos forsa di kompra, mas hende ta pèrdè trabou, e yu di tera i ku su florin. Bo ta kere ku mañan Dios ke ora e hulandes bin ku su euro ku ta 2,20, kada un euro ta 2,20. Anto un hipoteek ke ta paga 1 a 2%. Mi ta invitá oyente pa subi Google i buska e kosnan aki ku mi ta papia. Anto le mira ku loke ku mi ta bisande ta asina e ta. Awor kon abo ta kompetí ku un hende ku su florin ta 2,20, anto ku ora abo ta paga 7% di interes, e ta paga un òf 2% di interes. Ke men tur e terenonan ei lo wòrdu kumprá meskos ku na Boneiru poko dia un hulandes. A kumpra un parti masha grandi. Kasi un séptimo parti di Boneiru práktikamente, ha? Korekto. Awor ki bo a kere ku ta bai sosodé ku nos? Bo ta kere ku lo ta diferente? Ya. Dos pregunta relashoná ku e pidi aki, señora, i mi ta kere ta importante, nos hasi preguntanan pertinente tambe den e programa aki. Nos ta skèrpi tambe. Lo puntra bo, señora, okey, bo tabata parti dje gobièrnu ku tabata negoshando ku Hulanda enkuente che, etsetera. Bo ta parti dje gobièrnu e tempu ei ku a bende UTS. Algun di bisero, kon nos mester interpretá, señora, Ku bo ta parti dje gobièrnu i despues ku bo no ta den gobièrnu aparentemente tòg bo tin hopi problema ku e che i koho. Splikashon ta nesesario e tardi. Bisa nos, señora. Bon, si nos bai bèk e rueda di prensa, ora ku e che a bin riba mesa seis di yüli 2020, nos a sali, tantu minister Rhuggenaath, minister Steven Martina ku mi i bisa ku nos no ta di akuerdo. I minister president a bai Hulanda splika ke no ta di akuerdo, el a bin Kòrsou bèk sin akuerdo. 24 di yüli 2020 ami mester a bandoná gobièrnu pasobra Rennox Calmes a a disidí di bai ku e asiento, te awe nos no sa dikon el a disidí di bai ku e asiento. Despues di e 24 di yüli ei, 2 di novèmber 2020 a firma un akuerdo polítiko Señor Rhuggenaath, señor Martina a firm'é komo testigu huntu ku Knops. Ke men ami no tabata den e gobièrnu ni a forma parti di e negosiashon di yüli pa novèmber. Probablemente si mi tabata den e gobièrnu nos tabata tin un otro dokumento riba mesa, pasobra mi a skibi un proposishon kon si por hasi e koho. M'a duna dos alternativa. M'a skibi un alternativa, mi ta kere mi ta bolbe bai publiká nan. Kon nos por sali for dje problema sin koho? Anto mas skibi un proposishon ku si ke traha den un koho tòg, kon por traha ku huntu ku Hulanda, Sint Maarten i Aruba den un koho? Ke men pen no a sinta ketu, pen a pone dos alternativa riba mesa. Ok, si bisa bo tardi, señora. Nos bai tin aki un presupuesto, nos entrega un presupuesto di ku kasi 800 mion di deficit. Nos sa ku práktikamente sin fiansa of yudansa hulandes, nos bai tin un kaos di marka mayó. Algun ta bisa nos por grita hopi gebou ku si nos tin alternativa kon si bo ta mira realmente nos por sali dilanti sin sigui e trayektoria ku nos ta bezig kuné aki òf kiko nos mester kambia fundamentalmente den e rumbo ku nos ta bayendo aki, señora? Bon, na mi kuminsá ku e alternativa. Nos tin mas ku 2.4, 2.5 milyard na propiedat. Esei ta e terenonan ku nan ke hinka den e vastgoedbedrijf ku gobièrnu nunka mas un por hasi nada. E 2.4, 2.5 milyard ei por sirbi komo collateral pa un fiansa. Banda di dje, nos tin ku ban kalkulá na 2021, 2022. Un momento, un momento, fiansa, pero nos Pero fiansa so ta pida, pida solushon, e no ta e solushon kompleto. Nos papia di fiansa hulandes, por ehempel, ku ta 0%. I kualke fiansa komersial ei for den 4%. Sí, anto nos ta bira katibu bèk, pasobra nos ta bisa ya bas, nos ta entregá nos pais den man di tres persona ku gobièrnu hulandes a pone na Den Haag, ku ta goberná nos pais shete aña, anto ku un Knops ku ta bisa bo parlamento di 21 hende, 21 hende di Ruba, 15 hende di Sint Maarten, 150 den Tweede Kamer, ku 75 na den Eerste Kamer, ku un por kambio lèter. Anto nos kier sa ku ta bèrdat. No ta bèrdat. Ban e kosnan un pa unu. Mi ke papia riba e alternativa, mi ke papia riba e renegosiashon. Renegosiashon por pasobra fe di e momentu ku e Raad van State saka su konseho, e tin ku traha loke nos ta yama un nader rapport. Ta e paisnan huntu, e ambtenarnan ta kai sinta, traha e nader rapport, nan tin ku ta di akuerdo riba de laatste un punt ku kòma, pasobra ta consensus, anto e ora e ta bai Rijksministerraad un konsepto di lei adaptá na e remarkenan di Raad van State. Ke men einan ta bo promé oportunidat di renegosiashon. E di dos oportunidat di renegosiashon ta tende ora ke bai Tweede Kamer, den mes momento ta bai e parlamentonan di Aruba, Sint Maarten i Kòrsou tambe. Ta. Otro momentonan di renogashon ku renegosiashon ku Statennan tin ku traha nan trabou. Ta asina el a bai ku tur sinku Consensus Rijkswet i mi tabata konsehero pa gobièrnu di Antia durante kasi sinku aña ku a atendé ku e Consensus Rijkswetnan. Ke men ta asina e prosedura ta, bo tin momentunan di negosiashon. Es mas, gobièrnu Rutte ta a kai, el a kai pa e habuzunan ku el a hasi ku nos no por ni imaginá nos di nan, nunka visto ku e pakete ke tabata tini pa e e partinan di yuda e hendenan ku tini un kindertoelage. Te mesun gobierno ei ka kai pasobra el a bin ku un inhustisia nunka visto, e mes un gobierno ei ta formula e medidanan ku ta bai konta na Kòrsou i ku lo ta un inhustisia nunka visto. Manda 10,500 penshonado den pobresa ta un inhustisia nunka visto. Awor, kiko ta e alternativanan? Interesante. Pasobra ta puntra si nos no ke esei, nan kiko si? Kiko si? Wak. Si bo tin un koho, no, huntu ku Ulanda i Sint Maarten i Aruba, huntu. No ta Ulanda so ta determiná. Si mester spar sèn, pasobra bo ta den un krísis. Bo no tin pakiko di Ku e sierto grupo duru duru, manera e penshonado òf e ámtenar, bo por bisa, si mi mester tuma un medida, mi ta tuma un medida general. Laga mi biento ku un solidariteitsheffing. Mi por bisa, tende, esun ku ta yente 1500 mi no ta mishi kuné, mas kap e penshonadonan den gran mayoria kaba. E 1500, laga nos bisa pa 2000 ta paga 1%. 2000 pa 3000 ta paga 2%. Bo ta kalkul'é, bo ta pone e schoudernan mas hanchu, bo ta pone un persentahe mas haltu. Si bo ta kalkulá ku ta tres aña bo mester di e e konsekuensianan aki di covid, bo mester deal ku e defisit grandi, bo ta pone e lei pa tres aña. Laga nos, si nos mester Tuma medida pa baha e presupuesto, no tum'é riba un par e hende so. Ta unda nos sentido, nos ta yama nos mes cristian, no? Un dje promé kosnan ku Cristo a demostrá ta solidaridat. Ke men pen, pa komprondé bon, pen no ta bisa ku no tin problema, pen ta bisa tin un problema, anto un problema hopi grandi. Ya tin un deficit di ocho shen miyon. Nos ta bisa pero bo tin alternativa. Unu, si bo palabrá ku otro ta tantu medida nos ta ban tuma, laga nos mes yen'é. Pakiko nos mes un por yen'é? Ora ku Rhuggenaath i Gijsbertha a palabrá ku CFT sin mi tabata seka ku den mi portofolio mester baha 60 miyon Di gastu, m'a bah'é tòg? M'a bah'é fe dje spesialistanan ku ta gana un, dos, tres, 3.7 mion. M'a bah'é fe dje remedi genérikonan ku ta gana inkreibelmente hopi sèn, 140 mion nos ta paga pa remedi. M'a pag'é, bah'é dor di e laboratorio ku ta hasi tèst dòbel, bisa nan ta hasi tèst dòbel mas. M'a bisa ora e hospital nobo ta kla, ta bin ku un komishon, ta hende ku mester so ta bai afó, nos ta laga e hendenan bai e CMC moderno nobo nobo ei mes. 84 miyon mas par. Ke men, ami no ta kontra pa bisa tende nos tin ku baha nos gastu. Mi no ta kontra si nos mester tuma medida pa nos atendé e situashon. Mi ta kontra pa tuma e medida ku bo mester tuma riba e penshonado so, riba e ámtenar so. Mi ta kontra pa kue nos propiedatnan privatisá nan, ku nos no a, bo, bo a yega e tende di un pais ku no tin maneho di su tera mas, un pais ku no por, no ta e ta ortagá landbouwgrond, un ta e ta hasi nada, ta Un un par di hende ku ta bini aweró meneer sta na kadaster ku ta nan ta disidí, nan tin sèn ku di e trabounan di kadaster pero nan no ta duna gobièrnu e sèn. Ke men pakiko nos ta sigui krea tipo di instrumentonan Mas ei? Bisa bo bia pasá nos a kòrda tòg señor Knops i otronan i gobièrnu hulandes tòg ta un posishon hopi rígido, ta ta mester ku si boso no bai di akuerdo no tin yudansa. Pasobra esei ta un posishon di negosiashon. Un ta awe mi ta negoshá ku Hulanda. Mi tabata minister na 92 ku a negoshá ku Hirsch Ballin ora nan a kier a kita tur nos nashonalidat, hasi nan un tweede ran, un tweede ran, nos un tweede ransburger. Mi sker e dokumento ku na Kòrsou nan di mi ta onbeskòp, na Hulanda nan di de tijgerin van de Nederlandse Antillen. E señora ta bisa ku si nos ta mas firme, mas determiná, sa kiko nos ke, nos mester por negoshá i logra muchu mas loke nos ta wak. Korekto, ke a pasa dia mi a kibra e dokument? Nan un pasa tòg? Awor aki no, nan mi bisa bo e mas ekstremo ku bo por bai. Pa nos komprendé otro bon. Pasobra ami no ta guia un pueblo den un kos ku ta un desaster pa e pueblo. I mi no ta gaña un pueblo tampoko, pasobra mi ta bisa e pueblo ku si mester tuma medida, nos ta tuma un medida general ku nos tur ta karga huntu. Mi no ta bisa mi no ta tuma medida. Mi ta bisa si mester tuma medida mi ta dispuesto di tum'é, pero mi ke tum'é ku e sentido di solidaridat. Mi ke pa e hende ku ta gana mas sèn paga mas, anto esun ku ta gana ménos paga ménos òf keda sin paga si su entrada ta hopi chikitu. Anto nos ta mira ku sí, bo mester negoshá ku firmesa. Bo no por negoshá fe di un posishon di miedu. Anto kiko ta e ekstremo? Ki ora ku Ulanda haña ku supuestamente nos no ta goberná bon, pasobra ta nos tin e tarea di kuida e maneho dje pais, awor aki nan ta kita e maneho fe nos komplet pa shete aña, nan ta bisa, wèl mi ta bini ku medida general di Reino, anto ami ta bai hasié. Awèl si bo ta asina machu no òf muhé ku bo kier sa ku bo tin ku skonde tras di un gobièrnu di Kòrsou ku un parlamento di Kòrsou, anto ta bo ta bo nombra tres hende na Den Haag pa bin hunga Zoro aki bou, pa mi papia ègt hopi kla pa nos komprondé, anto hunga bo ròl di Zoro ku un medida general di Reino. Laga e ta duidelijk pa pueblo. Laga ta duidelijk pa pueblo. Pasobra Hulanda no por afford pa e komunidat aki kai den otro, anto Nashon Uní, Europa ta puntr'ele, hey, pero ta ki ta pasando den bo kolonia? Ta ki ta pasando den bo teritorio? Anto Hulanda ta bisa, Sí, no, nan ke bai djakuerdo ku ami ta goberná nan, awèl mi no ta fia nan plaka, pasobra ta plaka nan ta fia nos. Nan duna nos e plaka, nan ta fia nos e plaka, anto nan ke bisa nos presis kiko nos ke hasi. Anto bo sa kiko ta peligroso tambe? Den e landenpakket no ta pará ku tur informashon di nos sektor finansiero nos ta duna Hulanda. Awor un ta Hulanda tin e offshore di mas grandi, a bringa Kòrsou bin ku OECD riba nos, un organisashon internashonal, nos mester a kambia nos leinan, nos a pèrdè offshore pa nos ta compliant, nos mester compliance, bòshi kos. Hulanda a resultá ku tin e offshore di mas grandi ku yen pais awor ki ta kontra Hulanda, ta bringando ku Hulanda pasobra Hulanda si tin su offshore. Nos ta bai wak gamblementu. Tur informashon di gamblementu mester duna Hulanda. Bai wak den e landakort. Bo sa ken ta doño di kasino na Hulanda? Gobièrnu hulandes. Ya, Holland Casino ta di ken e ta? Bo sa tòg? Nta ami ta verzene. Ke me ami ta haña no, ora nos ambtenarnan ta negoshá, nos eksperto ta negoshá, nos gobièrnu ta negoshá, e mester wak e kosnan den e konteksto ei. Kita fe dje kalumero komplèks ku tur kos e ke e ke sklein, tur kos ta nos ta hasi robes aki den nos pueblo tambe. Tur kos supuestamente ora hulandes bisa no, nos no hasi nada, nos no tuma niun medida. Dikon na 2017 no, na yüni yüli, Age Bakker, voorzitter di CFT, a sali bisa ku no, e gobièrnu dje te a hasi un bon trabou ku e parti di presupuesto. E korantan t'ei ainda tòg? E speech di Age Bakker t'ei. Dikon di 2017 pa 2020 ku covid a dal aden na na mart, di repente nos no sa nada mas. Dikon Raad van State dos bia, gobièrnu di Reino a apelá e medida dos bia ku nos na Raad van State el a pèrdè. A bin un kos chikitu ku ta un kos ku nos mes ta haña lógiko, so el a bisa bèrdat mester kumpli ku loke bo mes a bisa pa ku pagamentu di SVB. Pero tur sobrá nos a gana. Awor dikon nos no ta para ketu na e realidat? Kiko e realidat ta? Den e Reino Hulandes aki ta tin otro pais nunka ka bira riku si no ta e Hulanda? Ta Hulanda so bira riku tòg? Indonesia un bira riku di Hulanda? Indonesia tin yen problema. Surinam a bira riku. Nieuw Guinea, te awe Nieuw Guinea ta desgrasiá ku su kaso na Nashon Uní. Ta dikon nos no por para ketu anto bisa gewoon tende, si mi tin ku tuma shen miyon, doshen miyon, treshen miyon na medida, mi tin ku tene kuenta ku mi defisit ta bai ta, laga nos bisa, 1.5 miyar den e tres añanan aki. Kiko mi ta hasi pa trese mas bolo? Cannabis medicinal, mi mes ta bai haci mi agricultura, mi ta pasa e ley di e-gaming ey cu ta trahando caba, cu tur ta centenares di miyonnan ta trece den caha, e loke cu mi mester fia, mi ta bisa Hulanda tende, mi ke fia esaki di bo, pero bou condicionnan razonabel. Mi ta hasta willing pa duna bo participacion den nos discusion, pero mi por duna bo e forsa di decision den mi pais Ora ku mi sa ku bo no sa mes ki bo ta hasi, mene ke duurtetoeslag. Awor aki Minister Gijsbertha na mi rason kaba, tòg? Minister Gijsbertha sali bisa, no ta mishi ku duurtetoeslag, pero nan a firma p'e si. Pero el a sali bisa awor, ke men, ami ta bisa poko poko e kos ku mi ta bisando a kuminsá drenta de, asta den e gobièrnu mes. Ya, paso hende ta puntra, ba sali afó anto bo ta papia otro? No, paso normal ku mi tabata den tur e kosnan ki lo mi a papia na mesa di ministerraad. Anto mi ta mira ku mi eks kolega Gijsbertha a komprondé mi, el a sali bisa no ta mishi kuné. Bo a komprondé pasobra el a komprondé ku bo bai mishi ku e penshun di e hendenan aki ta pobresa. Dus ami ta spera dor di keda papia ku hende a ta komprondé ku nos no por aksept'é asina aki ku ta tres hende 9000 kilometer mas leu ta disidí riba nos i na di dos lugá e landenpakket tin yen problema den anto sea nos ta hasi e alternativa riba nos mes ku por indiká na bo e terenonan ekonomia kon lo por hasié òf nos ta bisa tene nos ta den reino nos ta traha huntu ku Hulanda anto e di tres alternativa ta esun ekstremo ku bo ta bisa tende Hulanda si bo no ke akseptá Niun deal razonabel, anto e rei tuma bo medida general di Reino pasobra abo como e partner mas grandi cu tin e poder den Rijksministerraad duna cara na e pueblo anto. Duna cara cu ta bo ta tuma e medidanan. Ok, interesante bo ta riba parti aki di nos relacion cu Hulanda pa e proximo periodo di gobernacion. Obviamente nos ta cu otro problemanan serio y mi ta den e siguiente parte cu lo mi haci pregunta e peyunan cu ta haciendo nan yamada djis aki rato mi ta belinan boso preguntanan pero un tiki di urgencia si pa dos of tres pregunta di e retonan grandi cu nos ta enfrentando como pais señora. Si. Bo a menciona un rato pasa un deficit di 800 miyon p'e aña aki. Un desempleo simplemente espantoso. Nos ta bai terminá ku un défisit di aña pasá kisas den kuenta dje sinku, 20% nan ei. Nos ta den un reseshon, ta krea un depreshon ekonómiko. Kiko lo ta Partido pen boso vishon pa saka Kòrsou dilanti, pa Kòrsou por bòns bèk? Nos problemanan serio di desempleo, un ekonomia stanká kasi bashá den otro. Ki ta boso pensamentunan pa pone pais riba pia, krea trabou? I mira florecemento economico atrobe. Laga nos tende boso pensamentonan. Nos ta no cos cu no ta realistico. Ban tende cosnan cu bo ta convenci cu si por, señora. Si, ami no a bisa nada cu no ta realistico. Laga mi cuminsa einan. Pasobra mi a bisa duidelijk. No, no, mi a bisa cu nos ta tende aki masha historia, hopi cuenta. Juist, pasobra niun hende ta papia riba medida. Ami si ta bisa si mester tuma medida, mester haciele un medida cu nos ta carga hunto. I no mene den landenpakket yen medida. M'a duna alternativa kon si ku Hulanda, ku mi a skibi huntu ku un par di hurista ku ta traha lei un proposishon konkreto mas ta mand'é pa kabinete kaminda man pone kon nos por traha huntu ku Hulanda i bou ki kondishon. Mi a indiká tambe kon por finansiá sin Hulanda i m'a duna e ekstremo di ku bo ta bai un medida general di Reino. Kiko lo mi ke? Pa bo saka e ekonomia aki for su slump, pasobra bo mester entrada komo pais. Nos a proponé e cannabis medisinal, e lei a bai Staten, a trata tele dos bia den Centrale Commissie, e kontestanan a wòrdu prepará, señora Zita Leito por manda nan Staten. Ami ta kere mester puntra kada partido sinta akinan, si nan ta bai di akuerdo ku e lei di cannabis medisinal. Dikon? Pasobra un rapòrt di Ministerio di Asuntunan Ekonómiko, Desaroyo Ekonómiko, a bisa ku den sinku aña bo por krea asta 9000 trabou. Awor, si bo por krea trabou ni no, laga nos bisa kita mitar afó. Laga ta 4500. Bisa esei mes ta eksagerá. Laga ta 2000. Pero ta hopi trabou en todo kaso. Nan a kalkulá ku lo bo por yega na un entrada di kasi 300 mion pa e pais aki. Laga esei ta mitar, 150. Laga esei ta eksagerá, 100 mion. Ya? Ke men ami ta konservativo, mi ta baha e e kalkulashon. Pero e ta un branch nobo, un sektor nobo ekonómiko sí, ku ta práktikamente kla. Manera e lei ei kana pasa, den seis luna bo por pone ta funshoná, no? Bo mester e lei awor aki pa bo por hasi e implementashon. E di dos, nos a mira ku den agrikultura nos ta importá di e 500 mion kuminda ku nos ta importá, 280 mion mas o ménos ta kumindanan ku nos mes por produsí, sea di laman òf di tera. Nos a traha pa a prepará mas ku 200 kunukero profeshonal. Pasobra nos a hasi e kosnan di salú, di konukito keseinan di kas, pero nos a hasi e parti profeshonal tambe. Nos a sòru pa e hendenan sigui un edukashon huntu ku University of West Indies, pa oyente ta un universidat di e islanan di Karibe ku a hasié huntu pa asina nan por tini mas estudionan. Nos a hasi un kurso huntu, nos a laga Lionel Yanga, mi ta menshoná nòmber, tur hende sa ta un tòp ámtenar ku penshun, el a traha ingeniero, el a traha e parselashon na LVV. Pa un kos chikitu hurídiko, si nan ke mi ta yuda nan kuné, e terenonan ei por wòrdu poné disponibel pa e hendenan aki produsí. Nos a traha un proposishon pa awa kosta ménos. Tur hende tabata di akuerdo, henter ministerraad, Steven Martina tabata di akuerdo, ainda no a firm'é, ma komprendé ta un kos chikí hurídiko, tambe mi ta willing pa tuma un dia sinta trae kone pa nan, so ami dia mi ta minister hopi bia ta mi mes ta bira kaba e kosnan. E kosnan in place no, bo ta kuminsá Kumpra kuminda di bo mes kunukero. Bo ta krea kunukeronan nobo. Nos a kalkulá ku einan bo por krea mas ku 1000 kupo di trabou. Ke men, ta asina nos mester traha, habri e oportunidatnan. Gobièrnu ta formulá e oportunidat, anto e e siudadano mester hasi uso di dje. Si bo kue e-gaming, m'a papia ku un par di gai hopi inteligente, hóben, ekonomista di Kòrsou. Nan a bisa mi, Señora, si e lei ei pasa, si e teksto ta bon, nos ta willing pa yuda kuné. Por nada. Tur hende nan ta yuda por nada. Semper nos kier sa ku tur hende ta kobra bòshi sèn, no ta bèrdat. Nan ta willing pa rònt e af. E lei ta kasi kla. Ku e lei ei, e 400 milyard ku tin ku sali for di Malta, pasobra e ta ta parti, laga nos yam'é parti di Union Europeo, Sigur un 10% nos por catch na Kòrsou. Kòrsou tin un hurisdikshon ku ta tin Hoge Raad na Hulanda, ku ta un dje motibunan ku semper mi ta bisa pa nos ta outónomo den Reino. Pasobra niun no konosé un lugá chikitu den Karibe, nan sa niun de ta. Pero ora nan tende ku bo Korte di Hustisia Mayó ta na Hulanda, e ta duna nan un konfiansa, pasobra ta Europa. Bo komprendé sea nos ta gusta òf no, ta asina ku e ta funshoná. Anto bo por ku einan tambe un 400 miyon. Ke men nos tin diferente sektor, ta p'esei mi ta haña ku landenpakket ta mata nan. Bo bo no mester permitié ko'i. E sektor di e-gaming, e sektor nobo di cannabis, e sektor eigenlijk praktikamente nobo di agrikultura pasobra bo en bes di paga e agrikultor na Venezuela òf na Hulanda pa su trabou, nos ta paga esun di nos mes tòg. E devisas ta keda tambe nos nesesidat di sèn estranhero ta baha. Ke men pen ta mira e kosnan ei komo un kombinashon. Bo ta hasi esei dirèkt ora bo drenta bo tin ku hasi e kosnan ei, anto Di otro banda, e hendenan ku ta den problema, e 40% ku bo a referí n'e, ku a pèrdè trabou òf ta, laga nos bisa ta 35, nos no por kalkul'é bon ainda. Bo mester duna sosten sosial. Sosten sosial. Banda dje onderstand tin diferente elemento ku nos a mira ku hopi hende den pueblo no sa, supsidio di awa, di koriente, kuminda, diferente komponente ku bo tin ku bai yuda hende siña nan kon nan ta bini na remarke. Pero mas ke esei, nos tin un lema di un di nos programanan ku nos ta implementá komo partido pen, Siña mi, no duna mi, ku nos ta siña e hendenan planta. Pero bo sa dikon nos ta siña nan planta? Pa nan haña kuminda fresku, bon, ku ta benefisiá nan salú. Anto pa nan siña orguyosamente ku, hey, e kuminda mi mes a produsié, anto esun ku ta dimas, mi ta bai bende n'e chines, mi ta bend'é n'e supermerkado. E ta asta trese un tiki sèn den ka. Anto ora e hende ta kuminsá komprondé ku e por sòru pa su mes, E ta bira autosufisiente manera nos ta bisa. Nos no ta haña ku hende mester dependé di partido polítiko òf gobièrnu. Nos ta haña ku e gobièrnu mester krea e kondishonnan pa yuda e hende kana. Dus nos ke ban bini ku programa di guia pa guia e hendenan bèk na trabou. Ta trabou hende mester. Ora mi kana den bario no, of ta mi kara por ta ta severo, mi no sa. Pero ami e hendenan ta pidi mi yen kos, bo sa kinan ta pidi mi? Trabou. Ta trabou nan ta pidi mi. Awor, biniendo bek riba algun elemento ku señor a menshoná, no sé awor aki mi, por ehèmpel, ami ta mi ta gusta agrikultura masha tantu, den hubentud mi a praktik'é hopi tempu tambe. Un dje kos ku agrikultornan awor ta sinta kuné tin bia ta difikultat tòg. Tur esei pa por get ready nan produktonan, por ehèmpel seka lo a bisa distribuidornan lokal. Korekto. E kompetensha di di prijsnan for di Venezuela tempu awor Colombia Santo Domingo siempre e ta mortal. Bo ta kere tòg un forma di protekshon. Pa algun hende palabra malu kompletamente protekshon, pero bo ta kere un forma di protekshon pa agrikultura ta mas importante. Sí, tur pais ta hasié. Wak, no ta por nada nos a traha un proposishon Manda asuntunan ekonómiko kaminda nos a ekspandé e kantidat di fruta i bèrdura ku tin ku kai bou di e prijzenbeschikking. Pasobra ke men ku bon di mag e import'é ora tine riba Kòrsou mes. Pa mi ta mas kla. Bijvoorbeeld, Kòrsou tin promentòn, bo por importá promentòn. Pa e oyente komprondé mi. Dus nos a amplia e kantidat. Anto kon nos hasié? Basá riba estudio i kombersashon. E diferente kooperativanan di agrikultura, nos a papia kiko ta e dolónan, esaki tabata un dje dolónan, nos a traha e proposishon, esei tambe señor Martina por kab'é awe mes, e por sali pa kampaña kuné, wak e maregla, anke ku tambe mand'é. Ke men e e sí mi ta djakuerdo. E otro problema ku nan tin ta awa. Ta p'esei nos a traha e dekreto einan tambe ku tambe ta ekonomia tin ku firma. Nos ta trah'é pero nos no por firm'é si nos ta gemen. Ke men e e ku bo mester protehá agrikultura lokal ta sin mas. E fondo agrariko tambe di dos miyon ei mester hinka mas sèn den dje. Pasobra awor aki ta proyektonan mas chikitu, nos ta kere ku proyektonan mas grandi di nos hendenan lokal tambe bo mester por finansiá for di un fondo asina. I nos no ta kere den bin ku Wageningen biaha si ku agrikultura, anto nos tin ku bai traha pa ya basa atrobe. Nos mes ta p'esei nos a laga eduká nos hendenan ku asistensia di University of West Indies pa nan por bira entrepreneur di nan propio proyekto di agrikultura. Otro asuntu ku ta di interes pa e pueblo aki, nos sa trabou ta importante. Pero bibienda ta un asuntu hopi serio nos pais. Señora nos tin un escases listanan di FKP di 8000 domei beheer mi sa cuanto mil peticion. Casnan caminda tin tres generacion ta biba hunto ainda, abuelo, mayor y mucha. Un mucha yong awe practicamente no por soña mes cu un cas. Un pareha yong bo no por soña cu tur e problemanan ke por trece cune pa e famia ey. Ki ta boso pensamentu pa deal ku e situashon di eskases di kas, un FKP ku apenas por traha kas? Ki ta boso pensamentu pa ku deal ku asuntu aki di eskases di bibienda riba e isla aki? Bon, si bo wak bon, no tin eskases di bibienda, pero tin eskases pa hende haña kas. Dikon mi ta bisa asina? Nos tin mene 7000 kas pará bashí den barionan. Anto pen a wak e bouwverordening, nos a wak monumentenverordening, pero nos ta mira ku ainda Tin un gap den loke gobièrnu por hasi. Kimen nos ta kere gobièrnu mester bin ku un lei, nan mi bisa e mas simpel posibel, si un hende tin un kas pará bashí e no ta hasi nada kuné, ku bo por manda bis'é, ruman ki bo ta bai hasi ku e kas ei? Bo ta bo ta bis'é e kos ei manera un tres bia, si e no ta hasié. Bo por start no ta hasi nada kuné òf no sa ta ken di ken e kas ta, hendenan a baba Yolanda, nan a muri, niun hende no ta hasi nada ku e kas tambe tin, no? Gewoon pará einan, un di heredero, un di nada. Gobièrnu mester por bisa e kas ei mi ta pon'é riba un veiling públiko. Laga e hendenan ku ke kumpr'é, pasobra bo ta haña hipotek pa bo kumpr'é, bo ta drech'é, bo ta biba den dje, el a bira di bo, esnan ku bo a kumpr'é ta pon'é riba un den un fondo ku si un dia bini un doño su sèn ta wardá einan. E di dos manera tambe ta, no ta tur hende por kumpra un kas, hende ta hür un kas. Ke men e kasnan ku hendenan no kumpra, gobièrnu por kumpra nan, gobièrnu por drecha nan. Anto laga e 7000 hende riba e lista di FKP ei kuminsá duna nan kas pa nan biba den, anto nan ta paga hür, meskos ku nan ta paga wòki na fundashon. Dus sierto di nan lo mester ta ku supsidio, tin ku no tin supsidio, ta dependé e entrada dje persona. Mi ta kere ègt ku den e pais aki ku unu nos ke e barionan bon. E bo ka meneer bo ta wak e barionan kuantu kas pará bashí. Abo tin bo kas nèchi nèchi. E bisiña a laga e kas gewoon deteriorá total. Ke men mester gewoon handle e kos ei. Si nos handle e kos ei nos ta krea Hopi espasio kaminda hende por bai biba, rebibá e barionan. Pa lei lo ta bustil hopi kas pará, tin bia tin asuntu di herensia, rumannan pleitá ku otro, tin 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 espasio via kaminda legal tòg ku bin ku lei no ku por hasi di otro manera, na mi opinion. Si. Bo por hasié pero bo mester di lei si, pasobra esun di herensia ei eigenlijk kalki un di nan por bisa e ta bai Korte pasobra niun hende no ta obligá di keda den loke nan ta yama un onverdeelde boedel, ke men un propiedat no repartí, anto e hues ta repartié. Anto e rei e por nifiká ke ta bai veiling pa bendé pa duna kada un su sèn. Dus eigenlijk imitando esei, pero ku gobièrnu por tuma e inisiativa, bo por solushoná bon parti dje problema aki. Nos ta Abelina na e momento aki si bo tin bo pregunta, bo komentario, bo observashon tres bia ocho sero dos sero sero. Tur pregunta ta welkom tres bia ocho sero dos sero sero of tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Mientras nos hasi algun preguntanan mas, si bo tin bo pregunta na e momento aki nos ta Abelina libremente pa hasi bo pregunta. Nos tin señora Suzanne Camille-Ruin partido pen den partido den Kòrsou ta papia betario nos ta papia kuné bo preguntanan ta mas mas ku ku bon bini. Señora, bo tabata na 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 cuna di nos hospital nobo lan su bisa sí. Oyente, pero sí. Oyente, bon tardi, bon bini den bo programa Kòrsou ta papia betadi. Bisa nos. Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. M'a tende e m'a tende señora Susi bisa awor ei ku nan lo hasi un crisisheffing Pasobra e nan ku ta trata. Si, si. Awor mi kier a punta kio bo djesnan ku ta tra zwart, ku si no tin salaris ku bo por kobra belasting for di nan. Si. Trouwens un masha, masha. Un par sosnan ku ta tra so ta paga si otronan no. Si. Si, e señora tin rason, ta p'esei m'a dun'é komo ehèmpel, pasobra un manera ku bo por hasi tambe ku ta bo ta subi e belastingnan riba tur kos ku hende ta kumpra. Ke men e ora ei bo no ta bin ku un heffing, e señora trese un hopi bon punto ku bo ta mishi ku esnan ku ta traha so, mi ta duna e señora rason, bo por bin e ora ei ku e heffing kaminda riba tur kos ku hende kumpra, dus tur hende ku ta ilegal, tur hende ku ta no ta traha tambe ta yuda pag'é. E tin un bon punto. E ta un punto basta válido pasobra si nos mira tòg kuantu hende ta ta den sirkuito bo bisa skurenan e bisa bo ne taxi bo mira kuantu i ku nan hopi sèn yam'é mètsla karpinté un kantidat di hende loodgietersnan hendenan den den diferente sektor ku ta gana relativamente salaris haltu tin mas ku nos papia di dje kinan pero ku no ta kontribuí ni na fondonan sosial no ta kontribuí belasting kiko por hasi di bèrdat ora nan bisa oke oumentá OB pero e ora ei bo ta afektá henter bo komunidat. Ki nos por hasi pa e grupo ku tin entrada haltu einana pero ku ainda práktikamente ta kontribuí masha poko tin mirando formanan sosial, hasta penshun di behes etsetera? Ta nos subi yamada ki despues nos ta sigui ku esei tambe. Oyente bon tardi, bon bini na Kòrsou ta papia. Dòkter bon tardi. Bon tardi meneer. Señora bon tardi. Bon tardi. Mi a sigui señora hopi di aserka anto mi ta bisa si hopi di e politikonan hoy en dia por splika ku nos ta bay krea trabou no di huma pero di nos mes suela, anto ta komprendibel ku ta posibel ku nos Den un tempu relativo nos por sali fo'i basta pida pida problema. Pero un kos chikito awor i makabe tende un hende hasi un pregunta to señora ta bisa ta posibel. Pe señora ta haña ku nos mester bringa ilegalidat si nos mira den e sifranan aktual por ta señora no son die pero den negoshinan ku tin kuantu hende ilegal tin ta traha kaminda yu Kòrsou ta bisa tin hopi desempleo pero pa e 20.000 ilegalnan si tin empleo. Ke men ta un kos ku ta un di e kosnan fuerte ku nos tin ke bay atendé kuné. Anto den e kaso ei, por ehèmpel, pasa e filter pa limpia e Kòrsou di e ilegalidat ei òf bin una un fórmula di pone e hendenan ei den un sistema i biniendo ku e butnan nesesario pa di un manera ku nan mester por paga. I si nan, pasobra bo mester por wak riba un pasport, si nan a bin ku un pasport te ki tempu nan ta aki, si nan ta paga òf nan tin ki move, anto esnan ku ta ilegal, ami ta kere ku nan mester bai bèk nan pais. Ok. Mi ta tende. Ok, danki pa meneer su pregunta. Bo tardi. Dus nos tin pregunta en cuanto e nan di e grupo grandi ta den den e zona grijs ei ku no ta kontribuí. I dos pregunta by the way, señor, nos a skucha den partidonan ta bogando eigenlijk pa bin ku un òf otro forma di un pa un path pa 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 bisa pa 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 residencia legal pa e grupo grandi di ilegal den nos pais. Ki bo pensamentu ta komo partido en kuanto di hendenan establesé ku nan bia dies ai ku tin hasta negoshi nos ta komprondé pero ku bo kontribuí ku nan ta ilegal. Bo ta pro un tipo di forma di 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 legalisashon di esakinan tipo Broekstouwer di antes òf tempu di gracia? Bo pensamentu señora? Sí, mi tin diferente pregunta pareu. E promé señora el a mustra, mi ta kere ku rason riba e parti di no bin ku un crisisheffing pero bin ku un kos ku no ta mishi ku e grupo ku ta tras so, mi ta bisa e tin rason, lokual mi kier a ekspresá ta ku nos mes mester tuma nos medidanan si. No laga Hulanda bin determiná. Abo trese dilanti dòkter ku bo bini ku belasting manera ABB ku ta e belasting direkto ei, sorry indirekto, bo ta kue e nan ilegal. Esei ta un otro pregunta, bo ta kue nan pasobra nan tambe tin ku laga nos bisa kumpra un outo òf kiko ku nan a hasi, e belasting ta riba dje, pero e punto, anto ta mishi ku e punto ku e meneer a trese, kiko ta bai hasi ku e ilegalnan den nos pais? Ami ta kere ku bo por bin gewoon ku un broekstrouwer habrí, mi ta kere ku bo mester evaluá unda bo mester hende, anto unda bo mes tin hende. Kaminda bo mes tin hende, bo hendenan Tin ku respet pa tur hende, bo hendenan mester tini e preferensia. Ta normal, ta un maneho normal den tur pais di mundu. Anto e trabounan ku bo no tin, einan natural bo por traha ku un eksonerashon, ku un legalisashon. Pero pa e trabounan ku bo mes hendenan por traha, bo mes hendenan mester tin e preferensha. Anto, p'e ilegalidat, ami ta kere ku Minister di Hustisia mester bisa enkargá Ministerio Públiko pa implementá e lei ku tin asta un buta di 100.000 eldu pa e doño di trabou. Pasobra tin nan bo tin ku atendé. Pasobra ki ta pasa? Hendenan ta bin bo pais di tur sorte motibu humanitario doloroso. Natural nos un por carga hinter mundo. Ke men natural bo tin cu deporta hende. Pero e sunnan cu ta duna hendenan trabou, cu ta diaki, ta haci dos abuso. Nan ta haci abuso contra e yu di tera cu nan no ta tuma na trabou, pasobra nan ta haya cu e minimum loon ta mucho caro. Anto nan ta haci abuso hopi bia di e extranhero cu nan ta tuma, pasobra nan ta pag'ele un salaris mas abou. Ke men eigenlijk ta un dubbel abuso, anto nan no ta paga prima, nan no ta paga belasting, ke men e kos ta keda bira un kos ku eigenlijk e gran mayoria di hende si tin ku paga pa tur sorte kos den komunidat, pero e hendenan aki no ta paga sufisiente. Ke men ami ta kere bo mester tin bo kòntròl, Ministerio Públiko mester apliká e instrumento ku e tin kaba e instrumento i ta den lei, anto pa e parti di kiko bo ta hasi ku e ilegalnan mi ta kere Bo tin ku wak gewoon a base di kiko ami komo pais mester na hendenan pa traha, esnan ku mi tini mi ta yena nan ku mi mes hendenan, esnan ku mi no tini bo ta traha ku hende djafó. Un famia dies aña na Kòrsou kaba, nan tin dos yu na Kòrsou, nase kinanan, krese kinanan, nan ta ilegal, yunan ta ilegal. I nan tin nan establesí kinan, nan mucha no bai skol akinan, papia papiamentu, hulandes, ingles, enfin. Kila bo hasi? E grupo di hende tin basta aña establesé kaba. Nos un saka nan. E tempu tabata ora Brusaura bin lo a bin man duro bestan ku loke era ilegal, pero e bèrdat ta e nos tin hopi hende di djes piko aña ilegal den e pais. Kiko nos hasi ku e grupo ei? Nos por sa kende saka nan for dje pais, muchanan ka nan Depende kiko nan, no, muchanan ta algo otro, pero depende ki nan ta hasi. Si ta bende droga nan ta, ku tambe bo ta topa do bes en cuando. No, nan ta traha gewoon den den No, pero mi ta bin, mi ta bin nan, si nan ta bende de droga, bo tin ku gewoon saka nan. Bo tin ku atende nan asina. Si ta un hende ku a asimilá den e komunidat, anto e tin hopi tempu ta biba akinan, bo por tuma ku bo ta Bo por tuma na pena anto ku e ta trahando di un manera desente den komunidat ku bo ta legalis'é lag'é kontribuí den komunidat. Pasobra awor aki e ta hasi uso di tur fasilidat di e komunidat, e kaya ke ta kore riba dje, su yunan ta bai skol pasobra ta asina nos leinan ta, nos no ta diskriminá un mucha pasobra e tin legal, nos ta bisa Laga e mucha, pero e ta kosta sèn si, pasobra abo ku mi ta paga belasting ku ta paga pa e skolnan, e vrouwenschool, etcetera. Dus ta p'esei mi a bisa bo tin ku traha un kuadro, bo no por wak hopi bia nos ke solushonnan règt, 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 e no ta bai asina. Bo mester traha bo kriterianan, bo mester diskutí ku otro hende kiko ta posibel, kiko no ta posibel pa bo yega na un desishon. Ora bo yega na un desishon bo mester para firme p'e. Pasobra ku e pais tin tantu ilegal no, ta un kos hopi robes. Pasobra sea bo mester ta dunando e permitnan un tiki mas flòt, anto kobra e hendenan nan belasting, nan kontribushon na SVB ku tur kos, òf bo mester ta saka nan afó. No tin way in between. Ta meskun kos ku e pasa lus kòrá. Nos ta laga hende pasa lus kòrá Niun hende no kasi no ta wòrdu pará mes pasobra nan a para lus kòrá. Esei no por sigui asina ei tòg. Bo nos mester tin e konsenshi ku nos mester paga lus para pa lus. Bo ku e skolnan, kuranan shushi, bentananan kibrá. Nos ta bisa Kòrsou ta shushi, ma tur dia nos ta manda nos yunan den poko skol ku eigenlijk no por. Ta p'esei nos ta bisa ku hendenan, por ehemplo ku bo tin un ònderstand, nos ta willing pa guia bo I bo por hasi un trabou komunitario, por ehempel, bo por yuda limpia korá di e skol den bo bario, yuda fèrf e skol, tòg? Un un mester hasi pa otro. Nos tin mas yamada yende. Bon tardi, bon bini den Kòrsou ta papia ku señora Raymer Abitare. Caballero, bon tardi señora. Bon tardi. Wak, ama trata separamente labor e asunto di Brooks Tower ku periodo di gracia. Loke ta pasa ta no, nos falta control, mas control y mas, awor nos tin mas 30 mil ilegal trobe. Nun pais un por drek un ilegal, pasobra ilegal no ta contribui cu nada na e pais, nada nada. Es mas, si bira malo e ta tin cay riba bo gastonan, si tin hospital tin calke desgracia e ta cay riba bo gastonan. Correcto. Loke nos tin cu pasa, nos ta mocho bongay pa tur hende. No e no ta keda ilegal na Irak, ni na Iran, ni na e lugarnan ei. Nos mester, ay, ta ilegal e ta, ta dun'e pida pan, ta dun'e un job. Wak, hendenan aki no lubida, ami no tin nada kontra nan, pasobra nan ta buska nan, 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 nan pida pan. Pero loke ta pasa ta, no ta nan ta, ta nan ta e low price den merkado. Ah, e, e merkadonan barata. Ta ke kon nan ta hasi e bida? Minimum loan. Nan ta paga nan minimum loan. Nan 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 laga nan traha 12 ora pa dia. Ke men nan ta habusá di nan. Ke men nos mester tin control. Mas ku señor tambe ta mandatario hopi tempu, mi konosé. Ke men laga nos ta hopi sinsero ku nos tin un stòl di papia bunita na Kòrsou, anto apliká nos leinan manera mester ta. Bueno, pa bin Kòrsou e ta e ta un werkvergunning. Despues ku e werkvergunning kaba di tres aña, e ta keda 20 aña biba riba bo pais. Kon ta posibel? Anto hopi bia ta nan ta kita e pan pasobra ora bo weta moratorium ta hopi di nan ku t'ei ta traha trabou di nos yu yu Kòrsounan ku a kai p'ei por e enseñansa. Di manera laga nos ta stòp di ta bongai, stòp di papia bunita pasobra na Kòrsou mi a ripará esun ku papia bunita ta den e stul, esun ku ta rekto nuene ka tin ei di dje. Anto e asuntu di hasi ilegal legal ta Kòrsou so segun mi hasi koe den su bida. Wende Brooks Tower ku periodo di grasia nos a kere promé ora nos a sinta huntu ku ai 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 4 mil 5 mil euro. Kuantu hende ilegal ta tin mi amigu? Mas ku 20 mil. Spanta nos tur mata pasobra nos no pensa pasobra na ora nan a yega na departamento di labor. E reinan ku ta tin pene bien skribí, pasobra den periodo di grasia bo por a kabe komprondé i despues pa korona obra nan a bin ku hende Brooks Tower. Awor konta nan e señora ku Martino ku a bin trese e charla ei. Mi di kuné en what follows? Kiko ta sigui despues di esaki? No por kontestá bo. Ata nos awe aki Si sigui asina aki, aki poko dia bo ta haña polis ilegal, dòkter ilegal, tur hende lo ta ilegal. Feliz tardi. Danki pa meneer su aporte den e programa. Di bo pregunta, tres bia ocho, un bia mas, tres bia ocho, sero dos sero sero, nos tin listo algun minuut mas, of tres bia ocho, sero un sinkuenta i sinku, of tres bia ocho, sero un binti. Señora, si mi ta kere pa kontesta e pregunta, e pregunta kaba. Un dje kosnan ku ku nos ta tende ku Riba lista di hopi partido ta para ku nos mester bai kaba ku red tape. Ora mi skucha bo mes papia un rato pasa señor bo papia di leynan den proseso, kosnan ku kiko mester hasi? Nos tin tantu aña ta papia, tur partido tin from red tape to red carpet and so on, pero e kos ta bai kaba final di kuenta den ministerionan, bo ta depende di hefe di departamento, SG's etcetera. Kiko mester hasi? Ki ta boso plan pa di bèrdat nos tin un gobièrnu, departamento, ministerionan efisiente? Bo tin ku kuminsá ku digitalisá na drechi. Nos no ta digitalisá na drechi. Bo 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 tin ku wak, tin sierto lei ku bo por adaptá ku hende tin e permit outomátikamente. Pasobra fe ora un hende ta bai start un negoshi, no? Si e ta start un negoshi Por ehemplo den un área ku abo komo gobièrnu a aprobá, pakiko e mester un vestigingsvergunning tambe? Ke men, tin tiponan di vergunning ku ora bo analisá nan e bo bo por ankra nan den e lei ku fe ora e por kuminsá e negoshi e tin nan. Mi ta na bo hindervergunning. Tambe meskos, tur restaurant tur tur mester tin hindervergunning. Mayoria no tin, pasobra gobièrnu no tin man pa traha nan. Dikon bo ta simene na Hulanda? Hulanda a ankra e e e kondishonnan den e lei, anto solamente e kasonan eksepshonal, boforbel un hende ta bai traha na kant e awa, den mangrovegebied, etsetera, bo mester un vergunning apart. Pero tur e restaurant, etsetera, ta gewoon deskribí For once and all, ta esaki bo mester cumpli cune. Ke men bo di mester niun vergunning apart fe ora mi drenta bo logá, den e lei aki ta ancra ta asina aki, bo mester cumpli cune. Ke men e cosnan bo tin cu haci, digitalisacion, simplificacion. Nos ke ta mesco ke sistema di belasting cu bo tin na Corsou. E ta mucho complica pa un pais chikito. Un un compania no, cu e numa, si. Oyente bon tardi bon medida Kòrsou ta papia. Um, dokter bon tardi, Sí. señora Bon bon tardi. tardi. Aha. Um, tocante belasting, no? Hasta e choller ta paga belasting. Ta p'esei señor Miguel e tempo ei por e defunto a introduci e OB, es decir, cu e cent ta drenta sigur. Anto despues e ora nos ta bin riba e belasting normal. No. Otro cos señora, nos ta den covid. Señora, plantamento di marihuana. Nos tin cu busca plantamento di cuminda, piscamento. No. Señora conoce Yu Corsou bon? E cuenta di plantamento di marihuana pa medicina, no. Ta matamento ta bin cu e situacion ey. Matamento. Wak, señora ta saka a saka kalkulashon ku hopi sèn ta drenta ta tin offshore korupshon, ta tin tur e instansianan ku ta ta trese plaka, korupshon. Anto ta pa e motibu ei no Hulanda a take nan over. Anto awor aki Hulanda mes ta bin abou, danki Dios, no pa bin atendé finansas, salubridat, pa para e bagabunderianan ku ta pasando ei den. No, mi tin piedra na nir ta bisa mi mi no tin. Anto ora mi bai afó bin bèk, ante ora ei ta abri un kaso. No, pa mi para, pa para tur e kosnan aki. Ok, dus meneer su pregunta we tardi ta spesialmente asuntu di plantamentu di marihuana medisinal. Sí. Ok, mi ta mi ta uni na meneer su pregunta, señor Aquino, e algun issuenan ku bèrdat ta un tiki pa hopi hende den e siguiente. periodo di gobernashon ta importante. Yam'é uso di marihuana medisinal. Algun ta e pregunta lantando tambe si por si e recreacional, considerando e porcentahe di pueblo cu ta usa e recreacional caba di con legalis'é ta uno. Nos ta pega nan e masha pega hunto cune tambe un e ta puntra ke nan via nos WhatsApp. E chance grandi cu den e siguiente añanan aki nos lo haña nos enfrenta cu proposicionnan di ley na parlamento pa matrimonio di persona di mesun sexo. Bo posicion y boso partido en cuanto di e asuntonan Yama nan moral aki, señora. Bon, na mi kuminsá ku e meneer ku ta yama Shabon Gulana ta bin kaba segun dje ku korupshon. No lana marihuana rekreativo masha tempu tur kaminda bo por a kumpr'é den coffee shop. Awor aki nan tin un eksperimento ku un lei kaminda nan ta eigenlijk kultivá marihuana rekreativo. Marihuana Cannabis como medicinalnan di mas cu 20 aña ta producié. Rondó di nos Ruba, Sint Maarten, Jamaica, masha hopi isla mas y mas ta producié. E meneer mester sa cu entre cannabis recreacional y esun medicinal tin un diferencia. Esun medicinal practicamente ta manda hende halto, ta un otro componente di dje ta wordo usa bou di Reglanan masha masha strikto. Ke men e Ulanda ke ke pa bin pone òrdu ei tine kaba pa 20 aña. Ke men nos no ta hasiendo nada straño di proponé. Ora mi bai e di dos mihó bai planta agrikultura mi a bisa ku nos ta produsí nos tin 280 mion ku nos ta importá na fruta, bèrdura i peska i ku mi no ta mira pakiko nos mes no por hasié. Es mas, m'a laga eduká hende pa por hasié, m'a laga prepará tereno pa por hasié, m'a traha e proposishon pa awa mas barata, m'a traha e proposishon pa protehá nos bèrduranan, m'a traha drecha e fondo di agrikultura di moda ku e hendenan por start nan mes kunuku. Ke men riba e pida di plantashon nos ta djakuerdo ku otro. E ora ei nos ta ban over di e meneer ta malu bako munderia den salu un ta esei Ulanda ta bin hasi. Ulanda ke bin kòrta ainda mas den gastunan di salu. En ta mete ku meneer su salu. En ta bezig ta wak si e kuido ku dòkter ta duna bo ta korekto. Esei si e meneer tin un keho mi ta rekomend'é pa entregá e keho na inspekshon di salu. Hopi bia e hendenan no ta entregá keho Anto esei ta pone ku bo no tin sufisiente informashon. Manera mi sa konkretamente di un chirurg ku un tres luna pasá inspekshon a para su trabou i a kit'é en por traha na CMC mas. Ke men mi sa ku ta e mesun òf ta un otro, pero e ta yuda dor di entregá e kehonan na inspekshon. E ora ei basi mi e pregunta di kon nos ta pensa komo pen riba marihuana recreacional. Manera mi a bisa pen ta di acuerdo cu marihuana medicinal. Ta esey ta e ley cu ta na parlamento. E pregunta di marihuana recreacional nos a ñe asina tanto door di asina tanto hende cu nos a bisa shownan ta bon pa nos ban genera un discusion den comunidad. Pasobra mi no sa kiko mayoria dje komunidat ta pensa. Bo por haña bo ku un grupito di fanátiko ta kontra, anto logá 90% ta pro, pero e por ta al robes tambe, no? Ku ta un grupito 90% ta haña ke ta robes, anto 10% fanátiko kere. Ke men Nos a bisa komo pen i nos a pone den nos programa ku esun di rekreashonal mester start un diskushon ku komunidat riba dje pa bo sa kiko mayoria hende ta pensa riba dje. I boso lo sigui whatever desishon òf whatever kaminda loke mayoria ta boso lo bai di akuerdo ku e direkshon ku mayoria lo bai? Of boso tin un posishon tambe riba e asuntu ei? Nos no tin un posishon ainda. E por resultá ku despues di un diskushon, bijvoorbeeld nos gusta e instrumento di diálogo demokrátiko, m'a hib'é den tur mi dos último ministerionan tambe. E wak, dependé e resultado di un un diskushon asina, bo tin ku tuma un posishon. Pero bo por tuma un posishon si a investigá pa bo mes e pensamentu. Mayoria bia bo tin bo wak bo por kore bai laga pueblo òf keda atras anto pueblo ta bai laga bo. Ke men. Bo tin ku buska di skucha kiko e pueblo tambe ta bisando. Ta p'esei awor ei, por ehemplo, ku e señor a yama mi atenshon ku tende, pero un crisis heffing ta mishi kinan ku traso, mi ta bisa, bèrdat, e señor a tin un punto. Bo tin ku skucha, bo tin ku ke men un polítiko, ami ta henter masha malu un polítiko ku no ta skucha. Bo tin ku skucha, basá riba tur kos ku bin dilanti, bo por bo ta tuma un posishon komo partido, anto esei ta bo posishon komo partido, pero bo no por yega n'e sin ku bo a bai wak kiko mayoria di hende ta pensa promé. Anto bo a puntra mi tambe e asuntu di. Sí, hopi hende a bisa ku den e siguiente parlamento aki siguramente lo por bin dilanti e asuntu tambe di matrimonio di persona dje mesun sekso. Bo pensamentu, boso komo partido, boso tin un posishon òf tambe? No, nos tin un posishon, e posishon a bin dilanti kaba dos aña kaba, Den parlamento hasta tin hende ku a entregá un proposishon pa matrimonio di mesun sekso. Nos komo pena bisa tende. Eigen bo por bisa nos ta un stap so mas leu ku Papa di Roma, kaminda Papa bisa tende, unu, bo mester tin kompashon pa tur hende, bo mester ta un komunidat inklusivo. Anto p'esei Papa a bisa, Eigenlijk bo mester pensa riba un union sivil. Ke men bo mester pensa si kon ta protehá e derechinan di e hendenan. Nos a bisa, nos ta kere ku bo mira estado lòs for religion, bo tin ku regulá e posibilidat ku e hendenan por drenta un matrimonio. Ke men, nos a bisa esei dos aña pasá, nos no a kambia di opinion, nos ta kere ku bo mester regulá e posishon ku hende por drenta un matrimonio. Anto yori bo ta lag'é na kada ken. Por ehemplo, den pen bo por tin un hende, e ta bini di un religion, so nos ta diferente religion, rasa, tur kos, bo por tin un hende ku su religion ta bis'el ku no, ami pa mi religion mi ta rekonosé un matrimonio entre un hòmber ku muhé, dus pa mi e no ta konta. Bo por tin un otro hende ku ta bisa bo tende, ami tin un partner di mesun sekso, mi si ke drenta e matrimonio. Nos ta pensa riba e tipo tópikonan ei ku na un momento dado bo tin ku regul'é. Anto bo ta laga e choice over pa e hende mes. Nada otro. Ta mesun kos Nos a bisa e parti di aborto, bo mester yega na un diskushon pasobra si bo mira bon no, aborto ta un atendementu médiko, ke men e ta un, na hulandes nan lo bisa un medische ingreep, e ta un aksho médiko. Bo tin rapòrtnan na Kòrsou ku ta mustra ku masha hopi hóben ta abortá. Nos ta keda sera nos wowo. Dia mi ta minister di GMN, promé kos ku mi a bisa, ban duna mas splikashon riba seksualidat. Lugá nan ta tin un programa masha bunito ku yama Biba Amor, ku a wòrdu pará, m'a pidi nan introducié bek, pasobra nan ke juist siña un hoben di tin un seks responsabel, ke men siñ'é e parti emoshonal, siñ'é asta e parti spiritual ku por bini aserka, pa e komprondé ku seks no ta un kos mene duna un man, ta un kos muchu mas profundo ku por pega bo na un hende, ke men ku eigenlijk no a kuminí bo den bo bida, kambia bo bida, ke men nan Tin un programa sumamente responsabel ku nan a start bek. Ke men nos ta kere ku bon splikashon riba seksualidat, riba kon protehá bo mes ta e promé stap. Pero nos ta bisa ku eigenlijk e tipo di medische ingrepennan ki bo tin ku regulá nan ku un komishon meimei ku ta papia ku e hende ke men einan meskos ku Hulanda. Na Kòrsou un di niun hende ta papia ku e hende. Kisas ku ami ta topa hende no ku tin duele ku nan haña hasi abortus. Ultimo siman aki dos m'a topa ku awa na wowo. Ya, pero nan no ta tin un komishon meimei pasobra nan ta regulá ora nan ta den nan spantu nan ta kore bai abortá. Un tin un lei ku ta protehá nan ku ta bisa tende pa husga e kos ei. Enton un dòkter bo ta bai bo abortá tin un komishon e ta wak e ta papia bo ta haña laga nos bisa un tiki un guia pa bo sa ki bo ta hasi pasobra bo sa ki ta tristu ku un hende di sesenta i piko aña ta bisa mi Ku el a abortá, anto e tin duele ku el a abortá. Sí, sí, sí. E no por hasi nada mas, I nos toch? pianta tin un kalkulo, tin un pensamentu bo di nos médikonan ku di kada kuater yu ku ta nase, tres yu ku a nase, un a wòrdu abortá. Dus dje dje serio nos a kere asuntu ei ta. No, Dus pero mi ta kere bo, Sí, sí, pasobra sí, abo sí. ta den vèlt, anto ora ami ta bisa. Mester guia hende na Kòrsou muchu mas mihó. Nos mester stòp di hasi manera seksualidat ta algu ku no ta eksistí. Nos mester guia nos muchanan. Nos mester purba pa e aborto bira algu no no nesesario, a ménos ku e ta laga nos bisa bo bida ta na peliger. Pero p'esun ku ke abortá, ami ami sinseramente ta kere ku si bo regulá ku e hende tin un trayekto ta muchu mas mihó. Pasobra awor aki ta gewoon bo ta laga hendenan pa nan kuenta, sera bo wowo, anto bo no ta atendé ku e realidat. Yegando final, awe tarde den Kòrsou ta papia e pregunta, Bisa mi dikon? Pa ki rason lo bo bisa pueblo den elekshon ku ta bini aki dia diesnuebe di mart Scoge pen, vota pa pen. Dikon pen i su lider señora Camelia Römer of un dje kandidato dikon pen den e elekshon binidero? Bisa nos, hustifiká nos dikon e mester vota pa pen e bia aki. Pasobra pen ta kere den e yu di Kòrsou. Ta p'esei nos a yama nos programa Kòrsou Dotá. Nos ta kere den e bon enseñansa pa forma nos pa nos mes por hasi tur kos. Nos a duna bo i bo por kue fe mi Facebook download e, e ta depend un programa di akshon ku ta mustra bo kosnan konkreto. E ta mustra bo konkretamente ki sorto di sosten sosial nos ta duna bo i kon nos ta guia bo na trabou. E ta mustra bo sektornan ekonómiko konkreto ku nos ke krese pa asina nos pais por haña entrada. Ke men Nos a traha un lista ku hendenan tur tipo di profeshon. Nos a traha hendenan ku ta e mixto di Kòrsou, ke men ku bo por mira un refleho di Kòrsou. Nos ta brinda bo un tim ku drenta parlamento, e kalidat di parlamento ku tin awor aki ku ta ègt hopi tristu, ta subi di bia. Nos tin hendenan ku eksperensia i nos tin hendenan hóben. Ke men mi ta kere pen di un lista dotá, pen di un programa dotá, anto ku esei mi tin sigur si pen haña un sosten grandi ku e por tin diferente minister, pen lo hasi un impakto riba e pais. Ok. Boso ta dispuesto tambe eventualmente pa traha ku tur partido? Señor, eventualmente den un elekshon kisas ku por tin resultado di varios partido, boso ta dispuesto pa traha ku tur hende of tiendo ku di antemano boso bisa si hende no? Nos no a exclui niun hende. Loke nos a bisa ta e formula. Nos ta, ta pueblo ta disidí. Mi ta spera natural ku mi gana elekshon mes, pero ta pueblo ta disidí. E pueblo tuma un desishon, abo no por bai kontra di dje. Bo tin ku bisa, ok, pueblo skohe hendenan aki, bo ta sinta ku tur partido. Loke si nos ke ta un bon programa di akshon, ke men huntu yega na un bon programa di akshon. Nos ke tambe pa tur hende ta di akuerdo ku nos ta atendé ku otro, pa tin un bon protokòl di kon bo ta deal ku ora bo tin diferensha opinion, pasobra asta den un kas tin diferensha opinion, kòrda den por ta kuater sinku partido, anto nos ta bisa anke no ta usual mester papia si pa hendenan bin ku minister, bo ta bin ku bo minister, pero laga nos bin ku ministernan ku por karga e karteranan, pasobra si bo tin un minister ku por karga e kartera, bo ta mira ku e kartera ta bai muchu mas dilanti, ke men Nos ta kere ku bo mester por bai midi otro tambe. Ke men si nos a palabrá den un akuerdo di gobernashon esakinan nos ke hasi, e minister tin ku bini bèk den laga nos bisa dos luna e tempu bisa nos ku e ta bai parti e trabou ei den kuater aña. Anto kaba ku e ta partiele pa kuartal. Anto ora ku e koalishon por kontrol'é di bèrdat i nos ta kere tambe ku e relashon ku tin ku parlamento mester bira muchu mas mihó. E kos ku ta eskluí hopi hende ora nan pidi reunion, nan ta haña reunion, ke kos ei, e kos ei no ta bon. Ta p'esei nos ta krea frustrashon den e pais aki. Oke. No keda nos mas ku desea boso éksito, señora, den e próksimo kontienda aki. Mi ta kere bo tabata, si mi ta sinsero, i nos lo bis'é tambe den tur programa ku nos ta hasi, señora, so hopi konvensedora bo ta di. Nos ta spera ku bo mensahe a yega. Nos lo tin mas okashon sigur ku bo stan i nos oyente bo tambe, si bo tin bo preguntanan skèrpi, e ta it's always fine pa nos por, nos mihó sirbí ora nos tin pregunta perende skèrpi. Nos agradeci bo tambe bo ta di Señor pa bo atencion pues pa ta presente, nos agradeci bo pa bo contestanan y nos spera mira bo pronto bek den otro programa mas caminda nos ta papia ki pueblo di Corsou. Semper na orde y na orde di oyente tambe. Ok. Di e forma ki nos chega na e final di e programa Wetaya Kòrsou ta papia bo a skuch'é. Nos a tin entrevista awe tardi ku señora Susanne Camelia Römer. Su pensamentu, su ideanan. Bo a skucha pakiko pen ta para, nan plannan pa deal ku nos retonan grandi, nos ekonomia, nos situashon, relashon ku Hulanda, enfin. I nos ta sigui skucha, analisá pa bo mes, hasi pregunta pertinente i semper bo por hasi nan pregunta, mi ta kere tambe. I di e forma bo por kontesta i abo bai formando bo pensamentu ken bo ta sostené den e próksimo elekshon aki. Nos pensamentu, nos deseo ta ku nos nombra hòmber i muhernan kapas. E programa aki nos ta hasi hopi skèrpi pasobra nos ta kere ta nesesario. Nos para dilanti un dje gobièrnu mas importante, un dje periodo mas importante di gobernashon. Nos ta enfrentando retonan inmensamente grandi i profundo. Ta únikamente ku hendenan kapasitá, a lo mes palabra dotá, bo ta hari dotá. Sí, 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 sí. Hendenan ku un kurason ku di bèrdat, hendenan ku tin un idea i pensamentu, kreatividat, nos por sa e pais sigui dilanti. Mi ta kere ku si nos por. Mi ke mira esei ki bounce back i kisas despues di e pandemia ekselensia bai mas altu. Ku nos no ta hasta por medio di pandemia. So mi ta kere tin situashonnan ku hasta por medio di pandemia nos por a ta mehor. Sperando ku lo bo hasi bon uso di e derecho aki sagrado di eligi bo representantenan i sperando ku nos hasi uso di skucha bon, tende bon pa nos nombra hende pa rasonnan válido, nos ta despedí di bo. Desea bo un felis, felis, felis atardi, felis anochi. Keda en sintonia djis e programa Hugo Lopez ta Palabra Solushon ta na kaminda. Pa bo atenshon, bo partisipashon, kerido oyente. Danki, bon mion. Chao.